Ütü günden gündü isteyiciler bit, ona kör ölçüleri bit. Tetim Sakar Aja tıgar, ona televidine tıgar, ütçat ılıgı beri bitin sağalı bit. Bugün serede gün, iki çastan ütçat ılıgı berini rejissördar Nikolay Slepcov, Mikhail Everstov, ona menitatçı Nurguyana Batuyeva, İlhan Sağlan ütüğüm. Bugünkü günge Mususlar ütçat bestibel çerçetinen oğulurgu Analağ Medya Forum tuğunan kepsetek bit, ontan beri bitik istühümeğar Toy Kaya Respublikatağı Ры Куран Кайлага Анна Торкова келен ылдыттыган 11-нин бирге болуң. Ол курдук Мусустар ичет бестибелин черчитинен кескил ого бечетин КХТР Республика эдер корреспондентлерин расскажи о главном ден медиасыне нага мугунна. Биякка ылдыттардах пыт Николай Егорович Мординов амма ачыгыятнан кескил ого бечетин КХТ-ын директору Ольга Анна Семёнова айтты. Күнүнен. Онна бу Манаджерктен хадир олар баллар. Ол курду горны улугун Степан Иванович Тимофеев Костуктана патнан маганыр тусколдан аксыз кылагын берен айтты. Спиридон Данилов. Дараба. Мене хана сулугун Иван Гаврилевич Тимофеев атнан майли цен тусклагын берен айтты. Алена Хлопкова. Онна Нюрболугун Николай Никитевич Кошнев атнан хана сур тусколдан он склагын берен айтты. Анжелина Жданова. Ага. Дора болорун же бу мусустар черчитинен кулун тотор хүрбе бирис күнүттен мусустар бехис күнүгер дере бу медиа смена ыдылла турар сосновой бор о чептигиддер кинигер сүз он ого келен бу үрене жарыктан ачалар ди ага эйт хаглыкка атан бу смена уратата диен быйыл биге оголору кастаганы сылын жарыктан оголору муни хатап бит онатан бир сонун муттен быйыл олуни ыйтан республика сүз бегон агасыз колатыгар кескил ого кадын көгөлөхүнөн медиа центрдар тарилип биттере Оннаттан бу оголор келелдергер, кинилер халаячылары, медиацентр салаячылары, онна школа директордары ме теңинен келен үрөмиттере. Оннаттан халгы бу оголор бехигис мен аптыгар жарыктарын туунан, үрөхтөрүн туунан, тугу бир биттерин көр биттерин туунан тон бейлери кеп сехтере буллайды. Сөйөп, оттон быйылкы жылга оттон бу 210 ага ден хаяпканы холбура осколаттан үрене кас үрене чекелле холу бир бир улустан бир осколаттан опсайнан сосновой бор билген бир сменага барыта теңне сүз 10 окелерин качыр олаты бу бихи сүз би гона осколаттан муни бот талбыт оглор бут налбыт эти талыны буланы биге хайда хыпып бут кир болакка бу сменага колу бор барыта 9 команданан үле бара турар 9 команда олаты 9 арас бир егон ролор оглор Bu bihigi bu smenaga törebüt kırayga, törebüt doyduga taptalı inerer, onu ki olur sıltan, törebüt doydunan turizm tuhunan temanı talbıp büt. Olihin bu bir kamandaga teksi hürriyer joğurdağ, rejissör dur kıhtağ, videokontenu ustar, таңар монтаждыр урхуйдурна анимациялар кыхтах оголор талылып тара. Бу оголор бигини кытта билген эксел лехжер оголор, биги саңа аңгоро хжер цифровой платформа утгар үрәгриге сыгынах миди контент аңгоро тугар кытталар, онна осколага болар сонуннары хурияны таллар, итенне билген бастыңдар камсаһынлары диен бүтүн Россия тагы о камсаһынын черчетинен осколага үлели хжер директору идирлага Белечи салаячылах эми осколлар баллар. Онон арас кайыскалах, дегиттер кайыскалах тек кана анда үлага көхтөктүк кыттар дейбит оголор бутун талан муньян жабыт. Ага. Мусустар бестибеле тун түмүктөрү тагыстылар ди. Онотон бу үстөгүлүн бияка жокускай гыгытылар. Оно бу ана менен бу оголорго аналла кайыска кини каты кайдак кытты жер. Bu Mususlar ühüs sılın bolargar, bu oskola oğulurgar anallağ. Bütün terehinler bu yıl iki terehin bol buda. Eti bastınlar, kamsahınların bastakı respublika tağı slota. Onunla bu bihigi
Aha, ondan taksa konukka süs onu munyan bu kinler talanların, kinler joğurların, interesterin bulan, sayınların, tabgastarın, satabulların hayınlarar. Smena bu kamsahamıt, направление ден болар булади. Расскажи о главном ден трекка опсайнан эдер блоктен. Антон Васильев көлөгүнөн ытылыбыт бир кайыс хабарыты. Онно бу сас ден аттах. Бигиттен бу сас ден аты мени катал батахпыт. Биги издательство бут Николай Егорович Мординов атын сүгерин бытынан кини кең айгага бири биле ылбыт саскы кемден романын кытта канылы болун ген. Онна бу сас ден амонимынан сүрдәх әлбәх солталах бу биги сас бытын алып бутсаһын ияр җил кемин ияр онтын онна биги сайды бутсас сахынын булуктаган аноми мәтәлир демит бу маннык хәптәх аты би олар кытта талбып бит бәй тул бутча таба тахпыт бу нине әлбәх олар кытта ләбит боламыт апрос сүгүнен бу сас ден тул әлбәх әлбәх вариантын талылы бутат болар. Ото бу манна же сүз оного бу оголор бары талааннахтар, онна сурналистика экетигер сыгана оголор генхе билин оголор бутер кирекка. Ол курдук мени хаңластан келехеджер Алеонага тылы берекка аксыз токсуз кластер гитти. Онтон анраан оголор миола таксыз токсуз кластер ди. Аха, жер Алеонан бу манна келергер бегин талаангын жогоргун кайдак көдөрөнгүн талылдангын же манна келенлорун. Мен Би осколовтыгер Step Up тен медиа студияга үлелевитин бастыгы кылымыты. Ону сылыстата өлбөк тирәһеннерге кыттан үлелән талынан келбитим. Ото бу осенен сменаны төһө бүлүгү жагын сосуй борга бу маннык жарыккан хаңа бастыгы келәһенин ду битеру кагыстаган сырыңды. Сосновый борга бастыгын келлим. Олгон ден сөйлөдүм. Олор үшөйдер, уроктор бутта үшөйдер. Элбеге саңаны билдим. Сөйөп жараны билген ол бутуар керекка. Горнайттан келе хаджар. Спиридон Данилов ахыз класс өрене ачытап. Тебеген билгендер. Мен мағаны артыс колотын ахыз класс өрене ачытабен. Данила Спиридон демен. Бихи медиа пресс-центр бұтата университетінден, әме оғылары күтті таламыт бәвет айайте талбы бұтап бұтын. Осколаға дейінен дұманна келенгет аттан күтті? Ха, осколаға дейін. Аха, осколаға та, горнайға. Аха, онна төхөл бұғы оғы бар университетке, шөп аттаға бітті қата? Хәтті оғы бар. İki oğu beş klas tartta, onna üç oğu aksız klas, onna toksuzlar iki oğu. Ol ağız oğuttan oğuda xan geldin manna? Ho, aksız klaslar üyün barananda kajabı. Na, çöyce. Onu ce bu ünü gəsketin kim salayar, onna bu manna hey xayigit qohon ayağıt, ıstatiyalar taharat, bağır bayağıt o qahıt taqıt polu. Behe rukavadetel bütata Ivanova Anna Lişnaden, воспитательный завуч туга. Мен бәм текстовик бүн. Ана атағы сколаға бігі бәвет ұстабыд. То есть мен онна оператор бүн. Онна аты мен текстовик бүн әме. Текстеория. Анстатиялар ұрияғы, наскола тәрәйхіндері неген тұхынан де. Оғылырдан дервей ұлаған. Aha, alabud. Töhül bak terehenler bolaları töhül bak. Ne diyeli ağayın? Töhür bolu bolaca huriyağını, ustağıt, huriyağıt. Az ne diyeli bolu bola ustabıt, huriyağıt, onna keskil kahretka ıtabıt. Ay, söp, jalu süçügey. Otaman ne hacergın hübüleydin? Aha. Söp, jarı biligin anı Anjelina'a kelebit, Nürbattan kelehecer, onus klas yöreni açıda. Мен атым Жданова Анжелина, Нюрба районын қаңыласын елеген Николай Никентьевич Кошнев атынан скола, оныс қылағын өріне әтшітәбін. Бәйем кескер қығат әдер корреспондена болабын, ола бітір бейі скола бітігар ұлық әткор пост үлелер, намно кескелі күтті 10 үйіс сылын үлелер. Оны бейі бәйе біт статьялары сұрия біт, әметер әхінлері сырдата біт. Оны тағанан история, география, роктаргары аналлағы өрек видеоларын ұстабыт.
Сөйіп, отом маңна төхілбек болан келді кет Нюрбаттан? Нюрбаттан хин балылар олар бәм ұлдық әрткорпостары үс оғы келді бет. Сосновый борлағырға. Хөп, отом бұ маңна сосновый борға бұ келін жарықтан ағы жартуген етігер қолы бұра. Ту қанның бір ектарға күттістігіт, бәғдің қайдық көддірдігіт, статуи хүрен көддірдігіт, бәйкердігдігер қайдық күннер жарықтар ағы тұрылдар. Herde takka kadar. Bir bilbe pullah bitti kolu var diye. Künget kolu var kadar kalanlar diye. Kim ne kadar kursu hüyü bari? Bastan bir havanda otun kutta atrap otun kutta kursu hüyü büt. Ondan hatta otut kutra büt. Onna zelat kalı büt. Olgantan bir ahü var büt. Onna temperatura büt. Bir vekil iler hasa sırday onna kihaya. Sep. Aha, kırgıtta hitarın biri. Бігі ісмені ғыр меди састен тоқ бұл бұта, онна Москваттың ғылжыттар кергеннелер Елена Солнечная, Алексей Ермолин кілі сылжы бұттара, онна анытағанан Денис Полончуков, Россия 1 телеведущая. Түй, декенлер көріңгіт, үйтілер ембет дегет кепсеті болды дия. Ерен. Сөйіп, онатын триумфқа ғырыттыларды ұлақан бұ сабылды дегер. Жұптыра. Ғырыттығыт. Дәрі қайда қабеті үйтчіл ұлақан дәрі әйінге ұлық жалқай түйінге жібіт ұлық жылла жонар біп кетті. Атта? Олыс баға санам дегі қайып Олысулахан мероприятие. Үңірік өлбеғы кейі, бұғылжыттар. Оны бәдің масштабын көріңгін баше хоу яғын. Хоу яғын де, оны ол сорғыда әйге болы хедергі түтінен қайдара астыны, доғыю, кен тұтту болар болла. Ақсыз, тоқсыз, оныз класс үйерін әйтшілері келін бәйлерін бұтырғытан, бәйлерін сайынлары хеделері. Олыс үжіге бар ұрылыстартын кел хеделер Атын ұлыстары бар, атын қабағаты бұд, онтын бұл сүз беған ағас медиа-центр болағаны республика үрбіт ұлыс ұлыстарығар, онына қораттарығар бар. Нәйлектері қабағаты ауып бұд, бігеге талар бұдығар. Бұл нене бігеге балтыра ғыл ұстыта Жүкускайдағы үйдені үрдетер ұчыталылар, үйдені үрдетер институттарын күтті бұл ұчыталылар ғанан, педагогтар ғанан үйрақы педагог күтті бұта, онына кенілер өксілері бары жетағы үлі оңыраны күттіра бұл осқолаға медиа-центр қайдақ тәрейген, онына салайын үлілі тек қөбей, бұл медиа-центрге кеміне ақжарықтан ұқтырын сөбей, онына бұл медиа-центрдар қаны қайызқанан контейна оңырықтарын өбейген. Оның ұттын ұчыталылар ол сүмірдәхіне аспыт ұчыталылар бар осқолаларығар аспыт бұт. Тұн мана тек қанада ұрыққы кәміне кескіл оғы қағытын ихінен үс-үстен таққа Юнкаровский пост үлілі әбіт әбіт болағына. Тұн білеген де сыпыраға әлбәқдалағына құлаға бігі тиек біт өседі ұрақ. Тұғы дейтаққа бұ үтен, хемелиен бұғы тейбіт үліне ханғалыттан әргүті болар. Оны тұн бәғат білергет күрдік. Сатабылларын бағылырға ұчыталға мия ұлбытша бол батақ. Маннатон бі оғылар бұд ұлхан көме болалар. Технологияны тұттағы жаржан болаларын бұғытынан бұ инструменттерге үйіретті, контейні таңы, бұ монтаждағын әттігер оғылар білен тұрар ұчыталарға ұлхан көмелі өқтір. Оннатон білен тұрар білген әте қанада бұ оғылар бігі ұтар техническай заданиынан лелелер. Қастағаны қайысқанан, ағыс қайысқанан бігі осколай, техническай құрдақтары тердебет. Ол бұғытынан кенілер бұ оңу, осколаға білі болар тірәхінер түстерінен бол баққа, бәйлері үйренер география, оны история предметтерігер, қас параграф айы регионалі компонент контейдінің ұрға жалар. Сөйіпті, ол үзін тірігіне бетте, өтшетігірін келілер бұ бейлерін оператордағыны бұғытынан қолы бұры бұ әттіңде спира оператордығы бұн, сұруебін дағаны, ұстабын дағаны дейдім, өтшетігірін монтаждығыры әме бағылығы жағыт. Сөйіп, жолы сүйіге бет, онтын бұ мұсыстар бәйіз күнгердері болар дейінде. Үйіз күнігердері болар. Бұ форум түмігінен қолы бұра оғылыр қайдақ тұғы үлілі қамыныстақ барықтақтыр еден. Сетігілі.
Билен турар биге контейнер аз кайсхатын оңорор бут быгытынан интеграциялаганга ота каныланарыга уна алтыга тахара хатыбыт. Ого дегиттер хайдылах болар боллагына кини агыга жогура бу функциональный грамотность хамай олук өттө. Олата бу ого агара биге касүрдө акылган солталах. Агар ого хуруяр. Хуруяр ого хаңарар. Хаңарар ого коммуникацияда күстәк болар. Оны бу клубор кине иде бүгітінан да талбатағана бу жоны кытта алты харгар бейтін бағылыр иде тигер эксперт боларгар бу коммуникационный навыктен олата кегене кытта кепсетен алты хар асата була күстәк болар. Отын ол педагогика әлбәқ педагогтар ученайдар да қастабыт төреттері болар. Оның бұл отын оғыларға беге болғытшу журналист болуынген қағандағаны әппәппет. Оның отын бұл беге медиа-центрдар бұдығар қолабор алтығы төрілгелерін нары оңыра бұд. Беге наукалар атшыға академияларын кіттемия тектіақты күлелі бұд. Оның бұл оғылар Музыстар үхіз күнігер бараттарын кітті, музыстар үхіз күніттен бігеға әме профильный смена наукалар атшыға академияларға рахылыға, онына ме мастер-класстар, ұлжыттар, онына ме проекторынан үлелер болалар. Отын те туризм ден қайысқаны талбып бұд үлбітші болбатақ, бұйыл біге кескелі ақылы қобелем бол ден глянсывай орта астақы оларға аналла құрнал бұдығар, бұл республика ұлыстарын туризмға қайысқаларын сырды тар сүрін направлениянын талбып бұд, саланын талбып бұд, онын қаңала, сұнтар, ұлыстаран, онын нөмірдерге келбеттері білген болар. Ол қанық ұлыстарға тоқ салалар, тоқ қайысқалар сайдықтарын тәуінен көрендер, бәйлерін, әтейлерін келерелер. Дегірдіғ, мен ғана бар сайынардаққа дерін ер, онына далағынанар проекторға олар лелелер. Оғыларды білейін бәйлерін тұрғыта, бәйлерін кети, маны тураттан бәйлерін көрі кетіне әдер кемнері болады, бұ әтті сақсыз білген ғотор кемінен қанның экзамені тұттарын, қанның кедаға менің барықта ақпыны ден ұтты көйді үйтер болықта ақыт. Білген ұтты сұрналыстыка үйдеткер бәйіңтін қолынан көрі ұқыт, ұнтын бұ әйгі бұ үйді қанның бағар үйдені бағылыр күдер еға көметерек болуады, ұнтын қадар түмік ғана құрдық бәйіңт ғаналар кетінедер кетепеті болдар. Антон, мен бәйім әнекеге журналистілетін бағалықпын бағарабын. Жәрі, спиритон. Мен бұқаршы профессион талалықпен, олен бәйін атын қайысқаларға бірбек әлейді. Қанны көрі едім еқі чөй болуына бұл үйдіңі барамынден. Оту білген бұл жарықтан әдер ідіған әйген отын қайдақты яғана атығыны? Ол әме чүгей, онына меге рехпін бағарабын. Ол бұл семен ағаджын атын оғылар күтті білістім, атын ұлыстардан әдер оғылар күтті. Кепсеті, алтығы, де? Сана атыстағыда. Жара, онына кем? Алена. Білген үлелі әдер әйкебен үлебін олғынден сөбіләдім. Интерьер кәмін жарықтанауын. Оны тұқыда тұқы инеке бер, әме медиа өттінен барым дегенің. Оператор, монтажер, фотограф өттінен. Өттінен де, ға, тұқыдар керелдер. Білген оғылар әге осқол ағатығар барықыт, нүрбаға, мене қаңласқа көрнегі, оны ол барам-барыңыт, бұл ғыджі бұд білі кеттін барытын. Чүй бәдігі Бейірік кетілінен бол баққа білекенлерім сұйырдар күрдің, анығы сұрыға қолы білекенлерім еманна келелдерім күрдің. Тоға келек тәқтар еманна ден. Хананы тердер күрдің, оныттың сұруяңғыт, бәғат ұсқолатағы да аны қағы күтір, оны кескел қағы түгірді. Оның ұтын әлбәқттік, тек тәқтікі долар арын ден әтекті бітте. Оныттың типографияға, экскурсияға ғырттылар, Құтығылу Лигіне Федеральный университетке бүгін бараллар оғылар. Аптын ұнына арағына еме қайысқалары ме көрілілер,
Onda kihe bihirire gen. Ola hatun kayısxanı talahı cıbıt oğullar emeye bağlıları da. Sana ağlar olar yan. Sana ağlar olar yan. Xedere bu medya napravleniye ame barıhtırın bağırallar. Ondan billen durar bihe ıtar tərəhinler bitigər köxte oxtuk kıttan. Bu ide de gımmat bolla xıdına kihe altıhından onda behe oğuları kıtta kapsep bit kurduk. Doğurdu huğunan onna partner duzıhını sayınlarıga bu bihe ide bit. Биги бо үлелиги жер эгебит сүрдэх тохла. Анан эйелэх догорду онны партнёрду сыгын эхиха бо эге онно харакатын катабы дону бихирир боллахатына биги проектор бүтэр кэтэ хатын хэб. Сөптө оголор оны Ольга Анна келин алды табы кэтэр эхи хабарга мактал болдун. Эсэ даганы элбахтык алтыгын оннатын инникелэх чалкай үтө үтчат болар кэтэр багарып билген кылгыс рекламадык тобуз. Өсөтө көлү үтү саскылаңы күнүнөн күндү истечилер бит онлайн кере көрөчүлөр бит оттон кас сасаксын бастын чалкай талаандары ылбагай ырыхыттары саңа сулустары таһарар кынаттыр той кая быйыл үрдүк тахмнахты кеме түмүктенне онон биякай бүгүн гран-при кыйлага Анна Торкова биги студиядагы кылжыттыр. Той кая эдер толорочулар талаандарын арыян быйыл 31 төгүлүн Мирней районугар ытылына республика сүрбе 1 районуттан осколоолоругар ванна улахан жоңго опсай 133 ырыгыт буманна кытыднади аны үтөкүнүн үтөкүнүн этистиң агарда болун же начыгы беге бу үрдел национальный музыкальный премия битигер эними финалист болагын бу көрчөк кыгачук дарардан атахырыгын аны атындагы ларгын биге истечилер бит сөбүлөн хакастылар онуту би үйөргө да турурабыт онда быйыл же ологочуга исл сагаланмытынан кыйын жегелле аха диасардан итүү күнүнөн болуктун аха быйыл бу колунтудар сүрбөйүз күнүттөн сүрбалдатыгар дылы мирней арылагар той кая ири фестивалгер барамыт кыктыактык кыттан кыйын үйрен кетен долгуен ылырабын эмнең бер кетер барга макталбын терде мен бу олуньойга бастадан бастыкы туура тоқ болуп да патриотическая ирете онлайн болуп да патриотическая ире тигер мен Алексей Егоров макталай кызыкын сериалдым онна икрени ппыт икрени тер бүтгер Николай Андросов мелодия тигер онна нуктокантылар Olağım suluğu denirenden kıttı bütüm. Ondan bu olağım suluğun talbütleri de atın, ekketer etten, birer etten talan baranlar. Bu yılgı ular yılara den üsürü, barıta sakalı yürü boluqta, urut bol atın tılının ılıqın söpe bit bolağına, bu yıl haqat tılının yürü boluq. Barıta bol bütüklerik bütü. Aha, onun bolan baran kıttan kelli bit. Ondan bu manna kıttarga denir deten bulanlar, sığla hutta hırttan de. То быйыл боланы от эрдеттен той каяга барабын ден уже баланы атем бу нене мекеттен турар дакан аха экиденче сүрбү бир аллакка бастыгын кытты бүтүм онно кыттан барамын ханга барып бүтүм олонно от эрде истерик белер этем алгыны маан ханга эрхана алынамын анда ханга кытты бүтүм оно выразительное исполнение ден номинацияга тексем мен эми үйрөн көтөн элбак байгыны кытта билсен ол хагаттан тонну билсем мен эти ырыларым күн сирин көрдөктөр эди той каяга бараммын элбак огону кытта билсен таланна оголору итчаты кытта билсем мен же мээси кынаттанан келем мен ырылар таартабыдым олин мен даны быйылгы тукка аны күстө хана хоода гран-при болор деп ото кандара баарыте гана баран Ола гран-при болом ден мен ман творческий тоо кабар бидим. Ылы, тоола, тоола, энергия. Талан ажыны кетте билсе агын, ага чуге. Мен ола таптамырын келдам де, икен ара сырын ара тетигер, бара барсы дед. Онна мен мандык кеттик такпын. Ыры бир ахын көрдүк. Ага, онна болан аттан хим бир үчөй диккеттик таакын боллай ди илер ахыллагытын улуктаган мен бирүрдөктө аны быйыл эми репертуар таларга элбак жаны кетти хөбөлөхөн беңир хогото аны металл баккын бу мен
kağımsızlığım bu günahtı ağına heliyeger. Bu günahtı ağı eskustu skolu teyreliyibin. Onu me kultura kinin öle hittirtten, beyim kollegalar bittan, röyü deliak öle hittirtten, eme hübeletten, amalatan. Baran, ite röyaları talbıp büt, iki sürüyüm bollağına, öhü sürüyüm. Beyim aymaqtarım röyaları, bu Vadim Konstantinov'ten ubayım tılıgar, onna Varvara Mikhailova'den. Эжи мелодия тигер болар. Тапталын ауыз жик дегенде ренен катты бүтөм. На тугат яктагы. Сеп биге Полина Победа ден бу тутай биге ражы бит гылдыстаргар да боллун, кандай кемет беле түгөн тоскойда да аны кин тутай тетти кохоннору олус түргөн багайды аян тутан ыдырсап, аны гота бу биге кохон ытта кени көрчөх кыга тойка экетинче сүрбөйүс көрөх кыйлагар ана тор кабага ден. Атын солун эйлек мириней бит сиригер ыры жоро күрөгө сылынай ытыллар. Кая колас тох ыры нород кутун тутарын быхараллар, жюрилер истечилин ийен. Сылынай саңа ат, сонун саңа кыйлар. Быйыл киммит күннете киммит ата дорайда. Көрчөх кыга ырыбыт той каяга чугдарда 3 минуте ийинен ылла сүрүн бириги. Көрчөх курдук аннабыт эргидеги үрүттен көрчөх кыга денаттан испер үрен сипсидим. Ыллам ырын ыллыга ылбагайдык сыйыллан туда турдун жон кутун духабытын сымнаттын ден. Полина Победа күн бүгүн бу эйеге анан бу ана бул кохону ытта барга мактал Полина Победага. Себеп отун кыйы же бу курдук миннегес кыйы өрүүтө жоло бу агайык мүнүтө эгер же итегайдын ду бу кыйла гран-при кетигинче сүрбөйүз той кая кыйлага анна торхава деп иттергер тока кимеле арылакка болор арылакка болор анна була нефист бастан экис тур болла, антын экис турдан эме хыйылыналар. Көгөрөн хелдер. Көгөрөн, аны болла эме анры киси. Аны күстәк байрыттар. Аны тиен баранган олох кыхаллан, тох бар кыхаллан ылат бүп дедим. Кандан чөй дигылава тахмынылла. Ылават күрдүк эти атала. Арылынны. Арылын. Тох бар кыхаллан турунлау деди. Онтон болла эме бастыгы күнүгөр 3 лауреат билинне, 3 дипломан билинне, номинациялар билиннер. Ол түмүгүнөн мен бастыгы күнүгөр лучший эстрадный образ номинациялан эме Hürdan üren ondan ol nominanlar eranı Grand Prix bolalar diye kurdum. Üs min üs Grand Prix'in ilik kim jolauriyat bolan galla. Ola yine mi? Hayda hayda aydın. Tolkoy kötü üstünde. Tolkoy kötü üstü büt barı. Ana mi bildi bet kim Grand Prix bolar. Barolo kim intriga. Bekardır. Aha ondan bula ana ol. Mirnege концерт бүппитин, финал бүппитин кенниттен әрі әттілер. Олық барытты тоқтан қалыпты көрдік ана бар. Уядайдың қарақыттан өгелі. Таққан тағыстағым деп, тағыпының бітірі тұруым дай. Тағыстым онтан олық. Түйін олық. Қамылан кәсті деп көрдік. Хөп атын жүлдүр хөбе хастабын туфнан. А жүлдүр себе председателя Павел Семенов это. Он Антон Иванов. Он на Мирней дагы искусство школатын преподавателя. Он на Мирней город культурага, на спортка управление начальника. Олор Петра. Он на Дарья Лаврова. Сөйөп отун бу кытаачылар эти жаким кыйрыйден бу кимдер кыйыктаактар денти эттиңди ким кейти ким наат дегени жакта мен бул ана мен тох фавориттер бар ким Зинаида Лукачевская Антон Абрамов онна Аман Винокуровка мен кыйрыйдим кимдер кыйыктар эден ага онтун дейдерим үйөн лауреат болуп бүттүрө
Сөйп, онытын, бұ той қая ұрығыққа әттің дейші байтық, мен таптамын бұ икістен күтті бар бұтым, күйіні ұла бол батақ, бәм бұ қайдары дұғағынан бая астына ұлы той еде. Үті күрдің ұттым бұ фестивалі ұлық ұрытырық қаттан Отут бирис төгөлүн айтылыр. Отут бирис төгөлүн айтылыр. Анда бийге бастың, талаанна чакай рыхыттарын таһарбыт фестиваль болур буллады. Батта, онутун урутуру кыттан хилстек мутукта онна бейте дойду тадаганы ураты хостына. Уротчона ден атага бит. Ага, ол булана тутутен испипни. Бу чон булана Қастын біле ұрыққаттан көрір болам де. Оны бар батықта ғыл бар олық. Оны нәр олар өретім. Оны телефонмын тұтама жүмін ба дейді. Қанды көрген ұла біттарын. Оны бір білеген YouTube-қа бар та бар. Ұрыққы концерттар. Мен оны мен бартын көр бітім. Оны алты біле туға атын де. Үрі олары бар дейін бекен геопазонынақ болықтақ. Оты өретам бұл кене туға ден формат. Әрі бұфар бұры формат бар әрден. Оның қайын, на ол сәл бағыры әттір таққы бұт болын білі үрттәқ тұқ. Әпетінесті. Әпетінесті, ға, бұ гран-приді болын барын тұқ ба, әпетінестіқ бағы. Ол тұқ әпетті әдіқтақ болын деп бұтық болын таққыр. Білген бұ күйлақ үрдігі атын сүктің, онтон салғы жа үйінерге хайдарға то бұ ұрығыт кеге қажа бұ ұлыған күй екен еттін тоғы қана оны керері, тоғы бұл аңнар балылары, бәң ұтты ке бұл күнеқті аққа өлелі біндетін, бәң тұс күні. Бұ үріғіне әд бә өші сайынлара неге қынады, өші үріғіне біле бірге тәпсеніне тұрбаққа халғы бара неге қынады дегені бұн. Бұнына әдәлсі үйерінен, біле қоласқан сайынларан, үшіл бұқына бұғы ғатырға, үйерінерге тұхайды неге қынады. Үші ден ғана кейді. Бұны тәлбі үшірі ғылар. Білген ұтын саңырға жүріптіра болады. Бәң аяғын дұ құхан музыка. Бәң ұрдық қайдақ бұ ұрғылары хөбілі күні, кем нәғатар өлелі әғаны? Мен бұл ана тұн, бәң ары намын ұғыз ұрғылары хөбілі бін, қолқу тұн, бәң репертуар бір бағына оның қоғыз ұрғылар барыта қолқу, таптал, айылға тұн, істің сұғын, үйтіғынан ұлғыр бін ұрдық хөбілі бін, оны кәлін Оның ғайла үлілі әркемден ең адан сқай керетін ұла бұтым, халғыдағын ұтты барытай неге бітер. Бұл күнеқті аққа музыкалыны сколаға ұчыталынан үлілі еген. Білген ұтын оғын көрін оларым бұл. Білген оғын көрін оларым. Қас оғыл оққыны үйде кергенің туынан? Икі оқыр оғыл оқпын, бейін икі аспыт ұқыры күчан ол оқпын, антық оғын көтек бітінен Нюрбаннан аяна тейіп кетем. Нюрбаға жомыр қалдырам барамын, онтық оғын ұлам барамын бұ бәға түйін аяннан кәлі бет. Қаттар баға-баға бағам деп күрдік. Отын өтінік күрі оғылоғы бұ маңны құлаған көріқтерге, күттарға, келерге барға кергенің, жей кергенің ұлығына өбілі болар болады? Ұлығына өбілі болар, ға. Жей кергенім түріп біттірем, кергенім, оны кергенім жана тоғыттырым әйелілері болады. Оны түбең бағанан қынаттыр бұл. Елер әлкіттір бөлеме бірін үкі аспыд оғыл аға деймін, бұл анатыққа әбәді болан ер күрдік әбет. Қата оны кәлбәт болан де оғылыр әрейдәне деп жандарым. Үларғын, көйергін, әдістен, аны білеген сүйнені түстен дауыттырын көлелерді. Дауыттырын деген көлелері. Оты бұ, нағарадада дағын ұлыс жөйде, 200 түгінші сумманнан ұлыққан сумманнан нағарадаланның, оны тәне оғылырғы аналақ,
aha bu ırığa kinder tun oğlar gen tuspa kürek destekleri usaldan düpsün orta skoldan verin etçide Vanya Starostin Grand Prix kahayına bolan süs tıhınca hukubayının sertifikatına nağar adalına den bar onu tın bihigi kılgıs tohtolu kenden Vanya Starostin'a usaldan'a bıhasi bəzke kolbon oğput kene hanatı nemi istek bit söp onu tın olu süçüge Той кая 2 тыгынча сүрбөз кыйлага Анна Торохов биги студия бетер келен ылдытты олорор. Күндү истечилер бит, көрөчүлөр бит 32 11 616 32 00 616 номердерге эргеңет. Эгерде тылдар кытын, аха, онутун ыйдылак балакытына Аннага берекетин сөп. Онтон салаятчын дедекка. Бу ыры эйгетигер, абылаңнаг эйгетигер эйгин киллер бит ким болар? Evetir olacağı kergenekte bu iş isketten türüp. Oğa has bar skolağa, skoladan nağlanma adı. Skoladan altın ditsat ağıttan dağızı dekka. Ditsat ağıttan müzgalin rekovediteliğim Lütsek Snafantovna Igorova dente. Eriz eğge tigir sıhır büt kene bolar. Onunla tün iyememe rüyağa naha sıhır arıta. Rüyalar eme banna gireyne yöretekka den. Onun skolağa bolan Lyubov Gavrilevna Ivanova. Onna Tamirlan Romanovich Ivanov bolalar. Onton kollej kulturi iskustvami biter bitim karavoye dirijerovanie salaga. Onu meyl bohu yaçlar dağpın re ettinen. Onna kelin bu migin konkurs kabelem nirge kömeleşpüt Tuya Alekseyevna Igorova bolur. Onna Klavdiya Ispanovna Sergeyeva. Bugün yaptı kahdi. Retalar bar. Onu bu manlık kendin hüvelen bir bit. Kendin bu alır. Aha, kuru kendin öydür, öyür. Aha, canlı bir dağ bulan. Bu, ami aranjirovka da nomorur. Klub kuleler Arsen Jirkov diyen bar. Miğame küsküme, kuru paddeşkalar. Jalı sücüge Anna Toğra Kaba Biheğa studiye bitirildi dittilorur. Eriyerin bilgin kılgas reklamağa tohtobul. Өсөтөгөлүтүү күндөн күндү истечилер бит, онна көрөчүлөр бит, ыччатылыгы бери битин салгы ытабыт, той кая 2 тыгынча сүрбө үс республикадагы ыры көрөгөн муңутур кыйлага гран-при кыйлага Анна Торохова биги студия бетер келен ылдытылыр, онутон бу кине бу ыры көрөгөр кайдак кыттыбыттын, онна бейтин туунан кепси ипси олорор. 32 11 616 32 00 616 дергер яңгы теге кепсетиге кытыга кытын сөп итенне оголорго аналлаг усалдан дүпсүн нүттен төрүттек дүпсүн ортос колтегер веренер Ваня Старостин ген гран-при кахайын эми үрдүк атын сүкпүтэ биге кине хас отурке менен сибеске колбоно сылжык бит сөп жаруунутун бу аха эриди бит дедилер алло истебит раз Алло? Алло? Ага, үтүү күннен? Үтүү күннен. Ага, Ваня, дорабо. Алло, хибэхэнг, үшгэй ду, Ваня. Алло, хаши. Ага, Иван Старостин, гран-при кахайна, оғыларган аллах туй кая, мүнгутур эмей кыйлағы болар, Ваня, дорабо, қағыз қалас көверінеген, бэнг тускунан кепсәрі? Мен оныс қалас көверінемен. Сүн ортос колдун онскуга вернеш тебин. Бем төрүтүн бэди булрын дүпсага верне кат битим. Сеп, ona ja bu ırı konkursugar barangın setihilakti kıtının kıyemden erel bar atadu. Erel bar atak oların bari küçte akbağı tuh sepernik teretiler. Кайдар сарбактаган бар деди. Канны кырыны толорду күнөй. Тургура тур сахан сиреген ирена. Онна бесами мучиген ирена. Тогочуге. Аха. Себеп онотун төһө урук кутанылды күн. Онус класс көрүнөбүн дедиң деп аня. Аха, бастыкы бун 2 класска улан сагылабыз. Аха, аны быстылоо кылды жаган. Аха, аны билген Aha, bilgin bu düpsünge salayatçın kimi kime yigini cebar harittani?
Наталья Григорьевна Башкирева. Тон чуталгар түгенен туханан мақтанықын сөп. Чуталбар улахан мақталы тердемен. Ені күші конкурстары мен білбәдетім. Кені бәлімнен көйдім не санымын. Оны бұманны көйерге қоторғы, олаттарға, күттатшыға тұқ нады бетей. Бұен ұлы да қары тұраған де, хасығыны кәті қары тұраған. Олы құлыған әппетінес, көріқтәхи, әйгіне ары сөшуйдір балылыр, оны қайдақ бәған көтдіріқтәй қабеккенен, бәғар қайдақ тұрғы білен кәлдігіне. Бастатан тұран үшіге бәлімне құлықына дейді. Үшіге настройкалар. Оны сенаға тақсары тұран үшінбел қайындығаны кәрікілді өгі ұйықтақы. Оны ұты үріғын үшіге дек мәнік образ көркеріңіне ұйықына да. Мәнік атмосфера берір көлдік зерекелерді. Оны көрі өтшіні көтір әтенге де? Долгутар курдук. Бен ылыргын олох тухтаар дааны хөбүлүгүн. Ага, аннык. Отун билген осколаган бетер да кана жа канны кидага үйлөгө барар жан культура кетер барар жан ду тохто куда жан. Ага, культура этине барар гана режиссер этине. Сөп же онна өсө түгүл эгердели бит ваня иген кыйгынан онна түгенен туханан эн жоңор макталтылган этеккен сөп. Сөйбе дағыны. Кем меген поддержка алып, жынларға олаға мақталдың тердемін. Учуталар бар, левер аға бар, бараларға. Сөйбе, баняға мақтана бұд, нағашы, мүтімен баняны бұден көрбетір бүн дағын олық хаңатынан, де жөбәді кәппеттер тол көйдіғақ баға ебет, оның баняға еқен некетін сетихилері бағара бұн, оны бұқырдық сетихилер еқа келе тұрдыңдар, оны жөбәдік ұрыңалаңын, бәң бағағын, білен тұраңын, оны тұн өсі дағыны ұлыр, тойар жоғырғын сайын нарасыр Аха, сөйіп, баняны ісі күрдік ігітті біт, онтын, жөп әйді кәтті, оныз класы өрін әчті дейді, қай бәлім нәқ болық қанада дейді, оны долғую бар болық тақтен, ұлған артыстар кіттен не дейдер, қай анда оны долғуық тақын дейдер. Ата долғуя білі үрің түгін тердіған бұл дей, білі мені-мені ұлады қынамет, оның жа дейір, көрәтчігер. Ән бәң долғуың? Бәң долғуың, оны білі үріңін терерде қынады бұл. Кәпсән, тұқтығынан ұлырғын. Бәйті қыр айымны құлдық? Бәйті айымны бұл. Ол үйін қаяндағаны ол үрің егер керенген, тұлару ол үріңір оларын терерде қына, ол ұрдық кенелерге жүгіз болыр. Кенелерім ең күтті олар-оларын Тоқтығына нұлырген, қолы бұра үрелері тұлын дәсті бәккен де ғой. Тоқтығына нұлырген де ғой. Оғынама мелодия тәйін ке. Онтон, қолы бұра барытын сетеге қамары болаққына олың дейін. Үйретәділер, оғар дәқіттен. Білген отоны мейін бері жа-жаң бұ, үрін, үлірін тұғыра. Сөп, олы сүжігей, білген бейіға істәтші біт кіттіғар, кеніне тағара біт. Алло! Үтігі күннен? Қайды құпытыны ғаддәлей бен. Сөп. Аға, мен болағына Нүрболуғын ақынан әлегеттен түрттәқ бен, он Нүрба тұрғыптыры бұл мен. Өле құмаға ата әлбәқ тұрғыптыр бағылары бет, мен оны аймақтырым ұқ бағылақ білбеп бен. Бар-бары болу, де? Бар-бары болу. Сөп, оны бұ той қайыпты кәрті еққа, бұ манна ұрығыттар, текеп сәті алтығы да болуын, оны сөп мастер-класстары мейлары бекетті. Экскурсия да бар дейдігіт. Бұ болар күндерін ұстады ғар беге қадар елаврова мастер-класс бер біті. Бұ қолығы әрчейі,
тугунан та ири болор тугунан бетин солунин тугунан кепсен бихал бахсубени аманы берен распевкалатан сүрдәх бехелей онна орду на тугалах мастер-класс болу насбыта. Сөп, онна мен не дөйді тұғар отын ікі сірің болар болады? Мен не дөйді тұғар отын ікі сірім. Онна бұл экскурсиялы ауық бұд, трубка мира бұл құрыты көрбіп бұд. Кытачыларға кейді қа, саңа аттар, саңа соғуя істі бітті, маңы күріғет бары бітті үйінден түгендер балар өтеді кытачылар тұстарынан әтті қа. Урукуттан да аны кыттар да аны жон бар онна. А, Урукуттан да кыттар жон бар саңа да аттар. Бол нендер бо. Біле сүйіз отут кей кыттар наған де. Сүйіз отут кей кыттар. Онны бол ана біле телеграм группаға конкурсный рейлер бар олар. Онны жа көреған. Көреларған, көреларған. Әме жүрейлерін ғын алылар. Ол хағаттан ол көрен баран ғиылын-ғиылын. Бір күстәқтірден күстәқтір әнарат еңдер. Күн көрсөйде көрдік болан астаға де. Антон бұл әлбәйік бағайы оғылыр дағыны балыр беге қолы бірі мен сүйір бәйтті астақ болам дейін бір отуту көртшуға ғабыт кейі оныты оны астақ оғылыр ме балыр. Әлбәйік бағайы сұвыфу студенлері балыр ол сүшіге дігілдір. Бұл мен оны астағын хейджен күтті бадақ бұтын. Так қырды көмсен әтчім. Білеген кенедер келуіна хачуы бұл барды. Білген отын бәйбәйәтін бұл көрсі білсе ғырттақытты онына бұл қаяндағыны білілер ұрығыт, ұрығыт кейі бұл той қая фестивалігар ұрығытын күрағыр қаяндағыны кені күттіғықтақ, онытын білетінен ағықта. Білі сүр ұрығыт боларға сүрәқтені ден. Аны күрдік болар. Той қая қалуық барықтақын де ме албақ кейдірді. Той қая мен бастаны сұханынар бір ковиді деге. Олы енер әйіп бұтым білі. Арсына видео итер судургу бу. Видео итер судургу антан икис турга киран калам баран кайкыны барар керти яна. Антан тиян баран ва кадайда келбе кайжи фунди. Олен күндис тачилерге ирени таптыр эдер чакка бара бехет баран кыттын баран билин ба колонан көрүн. Колонан көрүн олус үчүге үрдүк тамнак фестиваль дехми барам. Әлбәқті аны бұл күттін кәлбеді олар группалары дағын өргөйін олар бар астыны бөғі, дөғі бөғі. Бұн әрі екісті финалға да кірбеді олар. Бар астынан олар бітегер ділі бар бітігер ғылжан, бар бітін өйен, бейіні күтті тәң әріттілар. Әлбәқ күргіттірі күтті, олаттірі күтті білсен дұғырдан кәлбет. Бұл білген дағыны құрия олар-олар. Оны кенілер дағыны білген. Білген, өті ғым бір творческам планы ғым бір әндікілің болу дегені бұл сүргі. Бары бұтығар дағыны. Ғым бір бары кебараннар, әлбәғі білен көрін. Бұл маңдығырылар бағылыры бейт маңдығырын. Өті ғым бір барын қанаттанан келді болу. Қанаттанан де. Астынан дұғын. Хем бір бігі күрдік, жон, хем бір бігі күрдік, үтчат, оғылор, кәрін күтталдарден көрір. Оны әтті бігі даңы кейік қайын сөп, қолынан көрін сөп әбеттен. Бары қолынан көріктірін өп болады. Бүкіне ғалық қағым бір оның болын, өлен көле туғы қонтын, үрі туғы көрбаран той қаяға бәет күттан келінден. Тәп, істәтші біт күттіғар, аға сәпелге тағар абынды, алу. Алло, дараба нұрыс. Дараба, істә біт, аға. Бұл ұсқалдан дүпсін өттен апынасыз үйгөй өріп сәрігі. Дараба. Тәрі қабаны тоқтық, әткетің әстіне әделіпі, той қая қайылаға болдық. Оғана тәу ол бұн баңы ұстар әстіне дүпсінне. Аттырыптан әдейтің үстеріне әделіпі. Оны тұғын Наталия Григорьевнаны мен.
Ona Polina Кытатыр, бұлы күті дүпсін ұлуға болақ бұтті. Түйлі ғаным ет дүпсін ұлуға кейдер. Онан қоғанғын Кытат айық ұс. Ваняға мен айыңген. Аннық аға. Баняғанан Полина Победаға иетінлері. Бір дайдулаққар бәң оғығыр Ваняға әме. Ваня старыстыңға ме қоғанна айы тұтақ соңғын білейінде ұсалдан ғұрппатығыр ұйта оғысып. Жәті күрдік. Беге істәйтшілер бұтаға бәйбәйлерінде күрді білсен, көрсен. Оныттын үрі үрігі бірағаннегір баранға чүгендік бұ күрдік алтыған, кепсетен. Кей ұтын бейтін күғын жұғырын арьер үтү-үтүгене болар болады. Онна бу аанна истивиппи курдук кини икки ого күн күбей иете болар. Бу эрде ме той каяга кыттаргар кини бу бир хаста хоологата бу билингите ме бирин аха иккин аха баран сылдыр онутун эдер иелерге ме колубур болар болган де. Матта төхө дааны кара оголо ахырттар оттон ки хөбүлүр жарыгынан туктандаган. Иннен тохтан турбакка кихи бейтин дуған хөбілүр жарғынан арылдар тақытын. Баға сана бар болағына барыдын доларын ек қанады, әбет. Отын арас саналар кейдіқтарды, бұ аяна дағын ұраға бәтті, ол аяннан дағын еңін. Барыда бұр басқа бол батағаны, әйгінің нәйім бір онол, үджен бір бәттір, аяннан ті ек қанады, ол нәйім бір әлбі қамсаны болады, жи Турдук на баран калба фулани. Сына бидде бар болот испеккен. Ага, сына бидде болот испеккен. Но этого стоит, где нучил этих. Сөп, онна, жай, иннеден турамыт отты бұ беребет қомиоқ, енді түмігер чугу хаты бұт, олақ каракем қалла. Икі тіхінші сүрбе өссіл, олыс үшгейдік сағылымна дені тек қанады де, ән бұ аяр, тояр, ұлыр таланнақ кейеға, оны тұн иннеден тұранғын жа көрөтшілергер, істәйтшілергер, тұқ дені тенгеді күйігінен қынаттана. Күнді істәйтшілер бәр, оны бұл күнді көрөтшілерге, баргытығар, күданық жолу, үрені таптан, сақарыдан істен, жолуқ, сарғылақ болын. Бағы баларын баргытығар. Амнаға келен ұл